Helo na. Heddiw, dyn ni'n edrych ar blwyddyn, year, a blynedd, years. Mae llawer o dreigladau yma. There are many mutations here. A dyma un ffordd hwyliog i chi ddysgu'r rhain. Here's one fun way for you to remember these. Blwyddyn a blynedd. Dyma sut mae dweud yn Gymraeg 1 year, 2 years, 3 years, etc. Yn Gymraeg, 1 flwyddyn, 2 flynedd, 3 blynedd, 4 blynedd, 5 mlynedd, 6 blynedd, 7 mlynedd, 8 mlynedd, 9 mlynedd, 10 mlynedd. Sylwch, notice, b, b, m, Ond should mae cofio? How do we remember? Should mae cofio'r treigladau? Wel, dysgwch, learn. Fish fingers, baked beans, mushrooms, brecwast mawr, Ac i grynhoi, to summarise, y tip i gofio, fish fingers, baked beans, mushrooms, brecwast mawr, Hwyl!